Дьэ билигин Туймаада Олимпиадата буола турар. Бу туһунан биһиэхэ сиһилии кэпсии кэллэ Саха Өрөспүүбүлүкэтин Дьоҕус академиятын ректора Василий Климович Павлов. Бу үтүө сардаҥа биһиги ыалдьыппыт буолар. Үтүө сарда. Үтүө сардан. Дьэ бу Олимпиада туһунан баһаалыста кэпсээрэ. Бу Олимпиадабыт хүрбэхсыс төгүлүн ыытыллар быһылга. Билигин дистанционнай форматынан, виртуальнай диэн ааттан, тоҕо диэтэххинэ пандемиянан хибээстэн биһиги оҕолору ыҥырбаппыт. Инньэ гынан буоллаҕына бу сылга олус элбэх оҕо кыттан эрэр. 225 оҕо. Бу барыта буоллаҕына хэттэ Россия регионнарыттан, онон таһынан хэттэ дойду буолабыт биһиги. Билигин кыттааччы оҕолор. Хаха эрин элбэх киһи Туймаада Олимпиаданан билэр. Билигин бу сылга буолла математика, физика уонна информатикаҕа кыттабыт. Тоҕо диэтэххэ манна дистанционно оҥоруохха сөп. Тоҕуон хэттэ оҕо математикаҕа, онтон физикаҕа буоллаҕына хэттон хэттэ оҕо уонна биэһэн биир оҕо информатикаҕа кыттар. Биллиилээх оскуолалар манна оҕолорун туох кытыннараллар. Олору Сингапуртан национальнай туох университеттарын оскуолата математика уонна наука үрдүкү оскуолата диэн ааттаах тэрилтэ кыттар. Манна аамай бастыҥ оҕолор туохха бийа кыттааччылар математикаҕа, физикаҕа. Онон таһынан буоллаҕына Индонезияттан икки үрдээх улахан биллиилээх оскуолалар кытталлар. Оскуолата диэн буолбата биирэ ити фонд бар үчүгэй баҕай симметрия диэн. Олор буоллаҕына 105 тыһыынча оҕоттон таланнар биһиэхэ оҕолорун кытыннараллар. Онтон биирдэ буолла атыннара Бардая колледжтен эмиэ биллиилээх Джакартаҕа бар оскуола. Он таһынан элбэх оҕо, аҕыс үс оҕо Казахстантан кыттар. Бу барыта буоллаҕына сүүрбэ тоҕус оскуола сүүмэрдэммэ хамаандата мунньустан кэлэн мунньустан кыттар. Бары оҕолор буоллаҕына биллиилээх оҕолор элбэх олимпиадаларга кыттыбыттара. Уонна биһи ити хас сыл аайы кыттар оҕолортон омук иригэр бар Румыния эҥин оҕолоро улахан биллиилээх оскуолалар, холобур Тудор Виану диэн, Святой Савва оскуолата диэн 12 үйэттэн баар оннук оскуолалар биллиилээх оскуолалар оҕолоро кытталлар. Балар үксүгэр үчүгэй биллиилээх университеттарга үөрэнэ киирэллэр. Холобур, хас да оҕо Массачусетскай технологическай институтка үөрэнэ сылдьар, холобур, биһиэхэ кыттыспыт оҕолортон бэйэлэрэ кэлэ сылдьыбыттара, холобур, уон ахсыс сыллаахха кыттыбыт оҕолор, уон сэттис сыллаахха. Ол курдук билигин биһиги аныгыскы сылга даҕаны мин санаабар өссө киһибитин элбэтиэхпитин наада буолуо. Хороҕон буоллаҕына аҕыйатаан, хороон туохтаан манна биһигини ааһылаан биэрэн аһа. Били урут буоллаҕына элбэх киһини кыайан түмэр кыахпыт суох этэ, бэйэбит да миэстэбит аҕыйах буолан, 105 эрэ оҕону мунньааччы билигин буоллаҕына 200 эттим эттим димин элбэх оҕо 225 оҕо кыттар диэн. Ол курдук биһиги аайы улаатыннаран иһиэхпит сөп. Билигин буоллаҕына прокторины туһанаммы, дистанционный тугу туһанан элбэх сиртэн оҕо кыттыан сөп. Инньэ гынан холобур биллиилээх үчүгэй олимпиадалар ити Америкаҕа ыыталлар, туохха холбоһуктаах штаттарга. Ол буоллаҕына дистанционно ыытыллар уруккуттан. Ол курдук формакка эмиэ биһиги киириэхпитин сөп, уонна өссө улаатыннарыахпытын, күүһүрдүөхпүтүн. Ити бүтүн олох аан дойдуну хаппыт эппит. Итиниэхэ буоллаҕына ити холобурдара, ити хадааччылара буолан ини хантан ылаҥҥыт оҥороҕутуй? Биһиэхэ үчүгэй баҕайы туох эксперттэр баар буоллулар. Бу сүүрбэ аҕыс сыл устата бииргэ сүүмэрдэнэн үлэлээн мунньустан биллиилээх Россия үрдүнэн уонна аан дойду олимпиадаларыгар хадааччаны оҥорор дьоннор. Балар бары кыттаннар өр баҕайы сылы быһа олорон токкуйдаан хадааччылар оҥороллор. Онон Биһиэхэ хабыт иригэр. Хабыт иригэр уонна Россия буолла бастыҥ университеттарыттан, научнай центрдарыттан. Ол аата буоллаҕына бу дьиҥинэн Туймаада Олимпиада туохтара хадаанньалара хаһан даҕаны дьикти буолаллар. Бэйэлэрэ туспа туккуйдаах, ханна, ханна даҕаны холобура суох. Ол иһин кытта сатыыллар элбэх киһи. Инньэ гынан буоллаҕына кыттааччы элбэх, биһиэхэ ылаайы заявлениебыт маннык кыттыахха оҕо буоллаҕына наһаа баҕараллар. Ону ити биһиги буоллаҕына аҕыйах уруккуттан бииргэ үлэлиир оскуолаларбытта Румыниялар эн кытта үлэлэһэбит, холобур Казахстаны кытта аныгыскы сылларга биһи улаатыннарыахтаахпыт дии саныыбын. Элбэх аан дойду оҕолорун кытыннаран эҥин холобур Америкада оҕолор эмиэ кыттыахтарын баҕараллар ол курдук биһи элбэтиэхпитин сөп. Аны ити дистанционно диэн быйыл эрэнник буолла дуу? Былырыын эмиэ буолбута. Былырыын биһиги математика оҥорбуппут. Дистанционнай дьиҥинэ эттэххэ... Хабара элбэх киһини хабар, онтон хаачыстыбатын өттүтүгэр Хаачыстыбатын өттүгэр онтон билигин хаҥа технологиялар туһанабыт. Прокторинг диэн ааттаах. Ол аата специальный программа. Ону тас буоллаҕына фирма биһиэхэ туохтур, көмөлөһөн биэрэр. Инньэ гынан оҕо буоллаҕына биэс чааһы быһа бэйэтин компьютерыгар олоруохтаах, ону буоллаҕына көрөн олорор. Хас биирдии хамсааһына ол бу барыта учуоттанар, холобур таҕыста даҕаны автоматически бу оҕо буоллаҕына туоҕун дисквалификация барыан сөп. Инньэ гынан буоллаҕына уонна туоһу уруйарын эйэн барытын хас да экран 200 экран көрөн олорор холобур. Оччо интернет Интернет нөҥүө буоллаҕына биһи бартын көрөн олоробут. Онно билигин инвигилятор диэн эбэтэр буоллаҕына прокторингы көрөр дьоннор бааллар. Ол дьоннор көмөлөһөн биэрэллэр. Биһи монитордар специально ону бэрэбиэркэлиир дьон. Хаһан эрэ мииттэн маннык кэпсэппиппит быһылааҕа тэһэп. Наһаа үчүгэй олох бырааһынньык курдук буолааччы. Дьэ араас дойдулартан боҕолор кэлэллэригэр Ото дьиҥинэн физически кэлэр хаамай үчүгэй. Наһаа үчүгэй буолааччы. Өйдүүбүн эмин наһаа элбэх оҕо кэлэр буолар да, ону хаһан эрэ ким ханна эрэ ыйыппыттара уулуссаҕа көстөн ол биэрии кэнниттэн быһалаа ыйыппыттара. Гээ тойуо маныскыга ыйытаар эрэ оҕолор хайдах инник өйдөөх буолалларый диэн кытталлары биһи ымсыыра көрөбүт саныыбыт. Манна эн туох диэн хоруйдуоҥ этэ? Ону хоруйдуубу маннык диэн оҕону буоллаҕына оҕо барыта талааннаах буолар. Ону ити эрдэттэн бэлэмнээтэххинэ олус элбэх күүстээх результат биэриэхтэрин сөп. Ол курдук бэһис-алтыс кылаастарга барыта быһаарыллар. Ону ити мин көрөбүн да Казахстаҥҥа буоллаҕына бу аҕыйах устатыгар аан дойдуга биллиилээх олимпиадаларга кыайар оҕо баар буолла уонна бастыҥ Гарвард диэн курдук университекка киирэллэр. Бу биһи олимпиадабытыгар кыттыбыт оҕолор. Тоҕо диэн эттэххэ кинилэргэ бэһис-алтыс кылаастартан хаҕалаан сылга үстэ-түөртэ омук иһигэр элбэх олимпиадаларга кытталлар. Аха, токуйдаан көрөргүт буолуо дии. Бу Саха сирин оҕотун толкуйа ити атын дойду оҕолоруттан тэҥнэстэ да өссө баҕар баһыйар ду хайдаҕай итиннэ? Отаха хайырын оҕото буоллааны кыһыны быһа элбэх бириэмэлээх буолан үчүгэйдик бэлэмнэнин хөп. Ону буоллаҕына сылтан сыл аайы биһи көрөбүт бэйэбит буоллаҕына дьиҥинэ эттэххэ оҕобутун бэлэмнээтэхпитинэ оҕолорбут улахан күүстээх тугу көрдөрүөхтэрин сөп результаты уонна буоллаҕына онно холуйан биһиги этэбит ити казах оҕолорун да ылан көрөбүт Румыния да оҕолорун ылан көрөбүт барыларын кытта токкуйдууллар отой биир түргэнник токкуйдууллар туохтууллар ону ити барытын эрдэттэн бэлэмниэххэ наада ол туһугар биһиги отой билигин буолла кыһаллаһатыахтаахпыт ону кыах баарынан туох хаччы баарынан диэбит курдук барытын онно таһаарыахпытын наада оччоҕуна эрэ биһи билэбит Оччоҕуна биһи маннык диэн өйдөөтүбүт күндү көрөөччүлэр оҕону эрдэттэн киһи дьарыктыахтаах эбит һэ холобур оҕо барыта өйдөөх буоллаа ону хөбүн көрөн ханнык эрэ хайысхаҕа эһи кинини дьарыктаатаххытына хайыннардаххытына от кэнники оттон төрөппүттэр бээҕэ табыраныаххыт Сәп махтанабын олус үчүгдүк кэпсээтиҥ олох олимпиада иһигэр олох бүс бүтүннүү киирэн хааллыбыт оннуттан бу олимпиадаҕа чахчы ким өйдөөх кыайдын онуттан оҕолоргутун бу курдук оттон дьарыктатыҥ өссө биирдэ санатабын биһиэхэ Саха Республикатын Дьоҕус академиятын ректора кэллэ Василий Климович Павлов махтанабыт.